Быйыл Федор Лобанов 90 сааһын бэлиэтиибит. Талааннаах ырыаһыт, самодеятельнай композитор Федор Лобанов сэбиэскэй кэм, партия, комсомол, чаҕылхай ымыы буолбут ырыаһыта этэ. Кини ырыаларын оччотооҕуга бары ыллыыллара. Федор Матвеевич тоҕус уонча ырыата радиофондаҕа угуллан харалла сытар. Ырыаларын тылларын сорохторун бэйэтэ суруйара. Ойуунускай, Күннүк Уурастыырап, Леонид Попов, Сергей Васильев, Баал Хабырыыс, Семен Данилов уонна да атын поэттар тылларыгар ырыалардаах. Кини 1930 сыллаахха кулун тутар 15 күнүгэр Амма оройуонун Покровка сэлиэнньэтигэр дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Федор кыра сылдьан актыбыыс, самодеятельноска эрдэ кыттыбыт. Оччотооҕу культура миниистирэ Герасим Васильевич Попов Федор Лобанов «Партия наш рулевой» диэн ырыаны ыллыырын истэн баран үөрэнэ барарыгар сүбэлээбит. 1958 сыллаахха Ленинградтааҕы консерваторияны туйгуннук бүтэрэн кэлбитэ. Онтон 1963, 86 сыллардаахха радиохорга солистаабыт. 1952 сыллаахха аан бастаан радиоҕа ыллаабыт. «Чернай муораҕа», «Өлүөнэ өрүскэ», «Эн комсомол» диэн ырыалар элбэхтик ылланаллара. «Розаҕа» диэн ырыатын народнай артыыска уонна Анна Егорова толороро. Убайа Матвей хас да ырыаларын ыллыыра. Анегина Ильина вокальнай циклын Мюнхеҥҥэ тиийэ ыллаабыта. Комаракову кытта сахалыы романстары суруйбуттара. 1953 сыллаахха бастакы ырыатын айбыта. Бу ырыаны Москваҕа буолбут бүтүн Россиятааҕы тыа уус-уран самодеятельноһын көрүүгэ толорон лауреат аатын ылбыта. Эн комсомол мин дьолум ырыата комсомол төрүттэммитэ 50 сааһыгар анаммыт Саха сирин комсомолун ырыаларын конкурсугар бастакы бириэмийэтин ылбыта. Ырыаларым оччотооҕу кэм тыына тыыннаахтара, бэйэлэрин кэмнэригэр үтүөнү оҥорон ааспыттара дии саныыбын. Кэм бэйэтин ырыаларын быһыытынан син биир ахтыллыахтара, диэн Федор Матвеевич ахтыытыгар этэр этэ. Федор Лобанов уһун сыллаах айымньылаах үлэтин сыаналаан, Саха Республикатын музыкальнай культуратын сайыннарыыга уонна утумнаахтык пропагандалааһыҥҥа үтүөлэрин иһин киниэхэ Саха СССР үтүөлээх артыыһын бочуоттаах аата иҥэриллибитэ. Амма улууһун Покровка нэһилиэгин Матвей Лобанов аатын сүгэр сынньалаҥ киин үлэһиттэрэ биһи биир дойдулаахпытын аатын үйэтитэргэ сыалтан араас таһымнаах тэрээһиннэри ыыттыбыт. Түгэнинэн туһанан, күүс-көмө буолбут дьоммутугар Федор Лобанов олоҕун аргыһыгар Валентина Федоровнаҕа, кыыһыгар Элеонора Федоровнаҕа, Амма түмсүү салайааччытыгар Ньургуйаана Ивановна Илларионоваҕа, Амма улууһун культуратын управлениетын үлэһиттэригэр уонна республиканскай онлайн-конкурс кыттааччыларбытыгар махталбытын биллэрэбит.